әдемі сағат таңдайсың. Көресің ұстап әрқайсың. 10 сағат сатып алсаң да уақытты сатып алмайсың. Ойлама, бәрін білем деп, шалқып та тасып жүрем деп, уақытың алтын қазынаң жұмсауың керек үнем деп. Өмірдің мәнін ұқпа. Білім ал, бәрін біліп ал. Қадырын білген уақыттың қазақтан шыққан ұлылар. Неге біз осы, неге біз? Нәпсіге ғана ереміз. 5 уақыт намаз оқымай 5 сағат кино көреміз. Өтірік сөзбен, өсекпен жастардың күнай бос өткен. Интернетке кірер көз үсіп ояна салып төсектен. Не деген қызық жандармыз. Ертеңге сеніп алғанбыз. Бәрі алда тұрған сияқты күтеміз, бәрін алдан біз. Уақыт. Қатал уақыт. Тасты да тастар уатып, бос өткен менің уақытым жанымды жатыр жылатып. Қазағым менің тұршаман, қылармын қызмет бір саған. Уақытым менің бақытым, еліме арнап жұмсаған.